Dede unboxing mainan abang-abang. Lihat surah An-Nahl bunyinya begini. Beli mainannya di mana, Dek? Wallahu khalaqakum Dek, tsumma yatawaffakum. Bede. Allah yang ciptain kamu, kemudian Allah yang akan mematikan kamu. Widih. Kita, jadilah kita manusia. Jadilah kita hidup. Bedot. Nanti pada gilirannya mati. Wih, Allah juga yang ini mati. mainannya. Artinya hidup kita berdasarkan maunya Allah, mati kita juga berdasarkan maunya Allah. Betul? Percaya nggak? Ini kita hidup nggak ada yang dasarnya maunya kita. Saya, Bu, kalau hidup ini ada unsur maunya saya. Kalau boleh saya minta sama Tuhan, saya nggak mau lahir di Indonesia. Kalau tinggal di Indonesia, rakyat itu udah kebanyakan. 269 juta sekarang penduduknya. Bogor udah sumpah begini sama manusia. Sama Jakarta apalagi. Keluar rumah ngeliatnya tembok. Di Bogor masih mending, keluar rumah ngeliat gunung. Tapi saking banyaknya orang susah banget ngurusinnya. Sendiri ini diurusin, yang ono brengsek. Ini rusak, yang ono diberesin, yang ini yang kagak beres. Semua kayak begitu. Makanya kalau bicara mau nggak mau. Kalau hidup ini berdasarkan maunya dia. Nih. Dari seorang perempuan yang bernama Iriana, yang dinikahi oleh seorang laki-laki bernama Joko Widodo, sehingga dia sekarang terlahir menjadi anak seorang presiden. Jadi terlahir ini bukan mau kita, mutlak maunya. Apanya itu? Baca. Coba jelasin sama Ayah. Itu itu ikan. Lagi. Itu apa? Itu sendok. Iya, sendok. Terus Mati akan marahin kamu. itu apa? Ayam. Wih, ada ayam. Piring. Apa itu? Lobster. Jadi hidup dan kehidupan kita sampai mati ini sebenarnya bukan urusan kita. Chili saus mana chili saus? Tapi maunya siapa? Maunya Allah. Iya. Nah, antara hidup dan mati ini Egg. nasib nih. Terus nasib kita ini maunya siapa juga yang ngatur? Siapa yang ngatur? Allah bilang di ayat 71-nya surah An-Nahl itu. Wallahu faddala ba'dakum 'ala ba'din fir rizq. Allah yang melebihkan sebagian kamu atas yang lain. Kecap, Urusan ada rizki. kecap nggak? Urusan rizki, Bu. Rizki kita nggak sama. Yeay. Pendapatan kita nggak miskin. Belum ketemu saya ada orang minta miskin. Kecuali Nabi kita Muhammad. Nabi Muhammad tuh doanya minta miskin, Pak. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa